Devezh mat deoc'h tout. Hag trugarez deoc'h da vezañ deuet dija d'evel Kilin. D'evel Kilin, bez' zo kalz traoù d'evel 'ba Kilin, gall a rimp asambles. Kilin. Petra a dalv Kilin dija evit kregiñ hein? Kilin 'vel a ra Kilin e lâromp Kilinenn 'vez skrivet pep lec'h kwa met amañ an dud a lâr Kilin kwa. Petra eo Kilin evidoc'h? An bennak 'neus ur soñj? Nann, n'eus peus ket? Kilin a zo anv un den kwa, ur sant hein, a zo deuet ba sur war 'teus e-mesk ar re all etre ar pempvet hag ar seizhvet kantved hein. An den-se, Kilinenn, a zo c'hoazh enoret ba e daou lec'h disheñvel e Bro-Gembre hein, hiziv-an-deiz. Sant Kilinenn. Met disoñj eo bet buan a oa anv an den peogwir Pa eo bet ar wech kentañ hon eus enfin hon eus kaoz deus ar chapel-mañ, deus an iliz-mañ e pemzekvet kantved, e oa dija Intron Varia Gelin. Da c'houde e oa dija an anv-lec'h quoi, hein. Ha padal e penn-kentañ e oa anv an den. Setu. Bon, aomp dirak hor c'halvar. Amzer 'peus bet d'evel a oa an tri c'horn anezhañ, hein? Ha n'eo ket an tri n'eo ket nemet ket an tri c'horn 'ba an traoñ hein, bez zo an tri c'horn all 'ba lai a zo penaos troet hein, e kaver c'hoant an traoñ hein. Begoù c'hoant lai a 'n em gav e-kreiz kostioù c'hoant an traoñ hein. Da c'houde ma c'hellfemp nijellat giz o valafen pe nijel giz o labous e welfemp deus al e welfemp o steredenn David justement tiens ya goût a rez David hein. Evel-just n'eo ket bet graet dre zigouezh ma eo bet graet ar stumm-se. Eizh metr a ra hein, etre ar beg tout hag an traoñ zo eizh metr. Pep kostez eus a tri c'horn traoñ amañ a pemp metr. Ma ranner eizh dre pemp e gaver un tri-ugent, 1,60 kwa. A zo tost-tre deus un c'hoar kantruer, 'vel ma ouzit al lodenn vrasañ ac'hanoc'h hein, hag eo an niverenn aour. Da c'houde, an den a neus soñjet Ar savadur-se a neus implijet an niverenn aour-se evit sevel anezhañ. Er C'hrennamzer, ha zoken kalz a-raok, e veze implijet kalz an niverenn-se, hein, an niverenn aour, an c'hoarkantreur. Ha just amañ zo just ment, me zo me a ra an c'hoarkantreur. Tri c'horn, d'amber eo bet graet e stumm-se. Perak? Peogwir ar peurliesañ tout ar c'halvarioù ar vro a zo en ur stumm karrez pe o garrezenn hir hein, met pas an tri c'horn n'eus ket kalz. N'eus nemet pemp en holl hein, tro-dro amañ quoi hein. Deus ar enfin reoù bras hein. Evel-just zo reoù bihanoc'h met reoù vras n'eus nemet pemp. Aze int tout 'ba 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 c'horn amañ hein, bez zo un 'ba Ba Feunteunioù, hein, tammig pelloc'h, ba Gouezeg. Bez zo un all ba Sant-Veneg evel-just, ba ket pell kennebeut. Bez zo un all ba Kergoat, Kemenvan, hein, zo anvet mat, hein, hag ar pempvet a zo ba ar C'honfort, C'honfort Melar. Perak ar stumm-se? Perak eo bet dibabet an tri c'horn? D'amber. Ma c'houlenner gant an den a iliz, a responto deoc'h hag eo an Drinded, an Drinded santel, hein, evel-just. Ha ma traenañ, hein. Met ken buan all eo an afer all eo peogwir muioc'h-muiañ a dud a zo o en em soñjal, o labourat, o studial nerzhioù an douar. Hag ar re-se a lâr deomp ar c'halvar-mañ a zo bet staliet lec'h m'emañ staliet ha e just 'ba c'hember teir stêr dezhi an douar hein bez zo stêrioù dour goût mat ha tout a oar tout an dud a oar a zo dour dourioù o o o pourmen dindan an douar dindan an zreid hein ha bez zo an just ha ba se eus amañ a ya betek lec'h ma vez badeet an dud ba font an iliz o, o pasel kichen an aoter. Setu amañ zo stêrioù on em kroaz just dian a lec'h-mañ. Hag zo penaos penaos 'vel arven hein frailhoù an douar an em groaz amañ dian ar c'halvar-mañ ya. Hag be zo kalz tud abaoe m'eo bet penaos echu al labourioù amañ ma tra zo bet 20 pe 30 den gant pe gant o vandulenn pe gant penaos ya setu hein Krañkelva hag an holl a galv a gav hein o ster a ya deus amañ betek betek lec'h ma vez badezet lec'h ma veze badezet ar vugale. Me an den en deus labouret ar muiañ war an dachenn-se sur-walc'h a zo un architect hein, a oa o chom e Montpellier, a oa ganet e Montpellier, 'm eus ket soñj e anv bremañ, met 'neus skrivet ul levr a zo L'architecture invisible, hein, lec'h ma... Georges Prat, merci Alexandre, ya. Georges Prat, ya. Marv eo pevar bloaz zo pe pemp bloaz zo bremañ. Hag lec'h ma studiañ a ra tout ar savadurioù kozh a zo bet savet er bed a-bezh hein, pe vefe penaos Notre-Dame 'ba Pariz, pe vefe e Vatikan 'ba Roma, pe vefe Keops 'ba Egipt, pe vefe an temploù Inka pe Maya 'ba 'ba Stadoù 'ba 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 Amerika ar C'hreisteiz hein. Hag komz a ra ivez deus Kilin, deus Kalvar Kilin. A lâr hag amañ e ranker chom aze e-pad pell evit bezañ pareet peogwir zo kalz nerzhioù an douar o tremen amañ. Ha trawalc'h e chom amañ evit gwelloc'h memes evit mont evel ur medisin eo gwelloc'h chom aze amañ. Ya. Pevar eo bet graet ar savadur-se. N'hon eus roud ebet hein, deus pevar eo bet graet. N'eus n'eo ket bet skrivet dimp-lec'h, n'eus ket kaet paper ebet, netra. Betek-henn, ba tout koulz tost tout al leurioù e skrivet e oa e penn-kentañ ar c'hwezekvet kantved. 1530, tamm pe damm. Mais 'baoe bet renket ha zo un den a zo anvet mat ha Kastell, tra zo lod ac'hanoc'h a anvez anezhañ, hein, an den sur-walc'h a anvez ar gwellañ ar savadurioù relijiel amañ e Penn-ar-Bed. A lâr deomp, hervezañ da nebeutañ, e vefe kentoc'h deus tost kant vloaz a-raok deus 1450, tamm pe damm, kreiz a, kreiz ar pemzekvet kantved, ya. Ha perak, hervezañ, e peogwir peurliesañ e lârer hag ar c'halvar koushañ kalvar a zo e Breizh, ar c'houshañ kalvar a zo e Breizh a zo hini Tronoan. Hein? An an holl anvez hini Tronoan. Hein? Hag alies e lârer hag ar c'hoant koushañ e Breizh peogwir n'eus ket kalz a maen Kersanton e-barzh. Goût a rit mat hag an holl al lodenn vrasañ deus kalvarioù ar vro amañ, an delvennoù a zo bet kizellet 'bar maen Kersanton. Maen Kersanton a zo ur seurt greunvaen met teñvaloc'h evit hemañ hein, teñvaloc'h hag aesoc'h da labourat ar greun zo finoc'h 'barzh hein, aesoc'h da labourat deus dreist-holl deus tu pa eo bet tennet deus ar deus ar maen-gleuz kwa. Ba Tronoen n'eus ket kalz Kersanton met un tammig a zo memes tra. Ah, met amañ n'eus tamm ebet, n'eus maen Kersanton ebet. Hein. Setu peseurt ar kastell, ma tra ar c'halvar-mañ zo kousoc'h 'vet 'vit kousañ kalvar Breizh kwa. Met na ne ouiemp morse. Seizh penn ha 40 a zo amañ, war ar c'halvar. Seizh penn ha 40. Ha n'em eus ket lâret seizh delwenn ha 40, hein, seizh penn ha 40. Kontañ a ran barzh ar pennoù evel-just, ar re a zo dihan an delvennoù o tougen anezho. Setu pezh a ra kalz memes tra, hein. Evel-just, ba Tronoan, peogwir oamp kaozeet eus Tronoan, pe ba Pleben, pe ba Plougastel zo min ar Met n'eo ket fall memes tra dija, kel ar pezh a zo amañ. Setu gwell ar rimneu an hag an, ar re pouezusañ da nebeutañ, hein. Met a-raok kregiñ gant an delwennoù, sellomp mat deus ar re a zo o tougen an delwennoù a zo 'ban traoñ. Sellomp mat eus ar re a zo en diavaez. Hein? Sellit mat penaos emaint o tont maez deus ar men. Ne welomp nemet lae ar c'horf, ne welomp nemet lae ar c'horf hein, hag an deurn hag ar penn quoi, hein, setu tout. Hag sellomp mat ivez hag o lodenn deus ar men a zo dian int quoi, hein. N'eo ket, n'eo ket traoù a zo bet staget deus ar men-se, hein, o lodenn deus ar men int, hein. Ha bremañ, sellomp deus ar re a zo tre kichen an tri c'horn a lae. Gwell 'peus ar re-se gant o bizit o tiskouez deomp un dra bennak. O filakter. Matre gwelloc'h deuet dont tostoc'h a-mod-all e vo ket gwelet ganeoc'h. Hein? Hop! Amañ e ranker ober sport a sul-vintin dessus. Bon, gwell a rez amañ, enfin amañ eo memes tra, hein. Gant, gant e bizit emañ o tiskouez deomp hor filakter, hein, hor roll bennak. Hag ar roll-se n'eo ket bet kizellet morse. Da goude, gweler ar mat evit lâr deomp an dra bennak. Ha peogwir n'eo ket bet kizellet, dre ret e oa an dra bennak skrivet. An dra bennak skrivet gant liv. Hein? Pezh a lak kraoñ ne soñjal, peogwir disoñj 'm eus lâr eo, hag ar c'halvar-se a-bezh e oa livet gwechall, e penn kentañ. An den gentañ a gomz deomp deus ar c'halvar, Jean-Marie Abgrall, hein, en e fin an naontekvet kantved, a wele c'hoazh ur rojoù deus a oa liv, liv c'hoazh 'barzh war ar c'halvar e fin an naontekvet kantved. Hag a hag eo bet renket, peogwir eo bet renket hein, gwell peus e propr tout net, eo bet tennet tout ar man hag al likenn hag tout pezh 'oa war c'hoar. Hag an c'hoant eus graet an arzour en deus labouret evit netaat anezhañ hein, Solenn Moreau e anv. Met n'eus nemet arzourien o deus labouret amañ, hein, pe amañ pe war ar chapel. Hag an arzour-se 'neus diskouezet din livioù c'hoazh deus ar c'hrennamzer. Pas eus an tu-mañ pu amañ, mamm deus tu ar c'hornôg, tu an avelioù, tu ar glav, ar glaveier. Hein? Deus an tu all, tu ar sav-heol, evel-just n'eus ket kement a, nag a ael nag, nag glav quoi. Hein? Setu al livioù zo chomet un tammig gwelloc'h, met evel er c'hoaz, e rank aber arzour evit gwell, hein. Met diskouez deus din livioù c'hoaz kollet 'barzh plegoù an dilhad, hein, ar font plegoù an dilhad, deus an tu all, quoi, deus tu ar sav-heol. Setu abaoe m'out o sell deus ar savadur 'peus merzet sur a-walc'h hag an delwennoù izelañ a zo tout tro-dro a zo an 12 abostol. Goût a rit, hein, n'emaon ket o vont da zeskiñ netra deoc'h, hag hor c'halvar a zo evel ur vandenn dreset, ul levr. Hein, e c'helle an dud lenn, padal ne ouient ket ne ouient ket lenn mod all, hein. Setu ur gwir ur gwir vandenn dreset eo, hein. Hag ur gwir vandenn dreset, 'barzh ul levr, ur vandenn dreset a zo krog a reer deus an tu hag e echuer deus an tu all. Hag amañ e anad hag ar bajenn gentañ deus al levr a zo amañ. Hein, evel er mat an abostol a zo amañ. Piv eo? Sant Pêr evel-just, hein, hag an alc'hwez, hein, an abostol pennañ, hein, an hini a teuo da vezañ e penn an ebestel war-lerc'h, hag an alc'hwez, hein, evel-just, setu na zo ar bajenn gentañ. Krog a reer da sell da studial da sell ouzh ar c'halvar amañ hag e droer eus an tu-se, tu kontrol an heol. Ok? Ba peogwir 'maomp gant Bon, an agentañ tout deus anvet, Sant Pêr, evel-just, gant e alc'hwez, hag emañ hein. Piv eo? André, evel-just, hein, gant e groaz, hein, vel a vez kaozeet a-walc'h deus kroaz Sant Andrev, hein. Setu Andrev, hein. Ok. Kendalc'h a rimp d'hor rannvro war-lerc'h. Sellit mat, ba lai an tri c'horn-mañ, just zo ur pietañ un brav tout, hein, pevar den evel-just ar C'hrist, hein, gwarvet etre divrec'h e vamm, Mari, a zo a-dreñv. Deus an tu-se e weler Sant Yann, evel-just, hein. Gwell a rit ha pietañ, hein, pevar den, hein, voilà. Hag deus an tu-mañ, piv eo, hein? Enfin, deus an tu-mañ, ba lai atao, hein. Ya, ha penaos e ouzer hag Marie-Madeleine? Peogwir atao Marie-Madeleine a zo gwir eo. Met sellit mat petra a zo e troad ar C'hrist, ha c'hoazh Jezuz, ha. Ba e dreid, kichen treid. Gwell a rit petra zo? Ya, ur voutailh, ya. Mais ur flacon, hein, ur flacon d'aromat, quoi. Hein. Hein. N'eo ket amber, ba neus disoñjet pe lakaet ar voutailhad aromat, hein, ba